العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب وبدل الآبد ودهر الداهرين. قال رضي الله عني وعنكم وعن جميع المؤمنين. وقال رضي الله عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. Semalam kita membahas tentang awal waktu maghrib. Jadi awal waktu maghrib, ya, awal waktu maghrib itu kan? Awal waktu maghrib itu semalam ketika matahari itu tinggalan sebijian, bila hanya sedikit aja tinggalan masih balon. Kita bahas semalam nih. Adapun jika membawa ia kepadanya, itulah, yalah. Semalam apa ini kisah apa? Oh, bila di kampung itu semalam kada hilang syapak yang merah itu kan? Belalawasan habang sore aja, ya kan, belalawasan syapak merah tuh kada berhilangan. Nah maka semalam inya itu waktu maghribnya umpat lawan waktu kampung nang parak lawan inya kayak pemaghribnya kayak tujuannya umpat kita lihat semalam. Nah adapun jika membawa ia kepadanya apabila lawas umpat kampung di Subalah itu sampai ampun seorang subuh, itulah nyanya pajar, nyanya tuh terbit pajar, seperti bahwa adalah antara masuk matahari dan hilang syapak, hilang hamba yang habang pada negeri yang ada padanya syapak, qadar masa malam negeri yang tiada ada padanya syapaknya yang merah. Jadi misalkan inya nih mahadang kampung Subalah, nang mana kampung Subalah itu syafaqul ahmarnya ada. Nah ini kan mahadang kampung Subalah nih, ya kan? Mahadang itu hilang. Sekalinya inya mahadang kampung Subalah ini, inya nih sampai subuh pulang, ya kan? Membawa mulai inya subuh pulang. Mahadang kampung Subalah maghribnya ampuninya sampai subuh pulang. Nah itu deh. Ya kan? Atau yang tiada hilang syafaqnya, maka pada surah ini tiada dapat membilangkan hilang syafaq karena ketiadaan waktu isya pada ketika itu. Nah maka ini kada kau digiring, ya kan, kada kau digiring karena kan apabila kayak itu ampuninya kada bamaghriban, ya kan, kada biisaan ampuninya subuh langsung subuh aja ampuninya. Nah dan hanya saja suyugianya hendaklah diketahui nisbah masa waktu maghrib negeri yang ada padanya syapak kepada masa malamnya. Jika ada masa waktu maghrib negeri itu sudus seperenam malamnya, niscaya kita jadikanlah sudus malam negeri yang tiada padanya syapak. Jadi anwai kada umpat kampung Subalah kada. Soalnya bila umpat kampung Subalah itu sampai seorang subuh hanya maghrib di kampung orang tuh. Kan kada kau umpat nih, kada baisaan, kada bemaghriban bacanannya. Nah maka kita hitung aja ampun buhannya itu mulai asar tuh sampai ke maghrib tuh kira-kira berapa? Ya kan? Kira-kira berapa? Atau mulai maghrib ke isya tuh kira-kira berapa jam kira-kira? Nah patokai juga. Misalkan umpamanya seperenam malam, ini saya kita jadikan sudus malam negeri yang tiada padanya syapak. Yang 4 juga kita seperenam juga berarti. Ya kan? Atau yang tiada hilangnya syapak itu waktu maghribnya dan yang tinggal daripadanya waktu isyanya. Dan jika ada saat dan jika ada ia sangat singkat sekalipun, atau misalkan setumat benar, ya kan, anu sapaknya itu gurih kada sawat maghrib nih isya pulang, ya kan. Nah itu 4 kampung Subalahai
Pak kampung sebelah kayak apa kampung sebelah itu maghribnya kira-kira jamnya nah kayak gitu ya kan. Ya alhamdulillah kitanya kan negeri itu beda-beda lah bro lah, beda-beda kalau negeri itu ya kan. Ada gini nih kan pasnya di Indonesia ini pas ya kan? Antara subuh, zuhur, asar, maghrib, isya tuh pas udah kita di bagiannya. Kalau di negeri orang tuh kan ada nang setumat benar, itu aja kesannya ya, setumat benar. Setumat benar ya. Antara maghrib ada antara zuhur lawan asarnya setumat benar ada, setumat benar. Ada nang malamnya itu setumat benar. Setumat benar. Nah, jadi umpat kampung sebelah atau bila umpat kampung sebelah di pacangan menyiwahakan waktu berikutnya gue hitung kadarnya aja. Kadarnya berapa pun orang? 4 juga kita kadarnya. Nah, kayak itu ya. Makanya jangan pindah-pindah, sini aja sudah ya kan. Jangan pindah-pindah. Dan adalah bagi maghrib itu 6 waktu. Nah ini ya kan yang penting. Dan bagi maghrib itu waktunya ada 6 waktu ya kan. Bagi maghrib waktunya ada 6. Kayak sembahyang apa semalam 6 tuh. Sembahyang zuhur 6 juga leh. Zuhur ke semalam. Zuhur 6 ya lah. Kalau asar berapa asar? Asar 5 kan semalam. Iya lah. 5 kan semalam asar. 7 kan? Asar 7 leh. Asar 7. Zuhur 6, asar 7, nah maghrib pula. Maghrib ini waktunya ada 6. Maghrib waktunya 6. Pertama waktu fadilah yaitu awalnya yang pertama itu waktu fadilah, waktu yang paling banyak pahalanya dan awal waktu ridwanullah itu awal waktu. Artinya ketika maghrib kada sampai tuntung ajan, imbah tuntung ajan kada sampai tawas sembahyangnya lagi. Nah itu namanya waktu fadilah. Awal waktu hujur. Kedua waktu ikhtiar. Yang kedua ini waktu ikhtiar, yaitu diri waktu fadilah. Waktu ikhtiar itu diri waktu fadilah, tiada yang lainnya. Karena waktu maghrib ini singkat, bro. Jadi antara waktu fadilah dan waktu ikhtiar itu jadi satu hak. Ya kan? Pokoknya bila langsung fadilah dan itu juga waktu ikhtiar. Nah, itu dah. Ya kan? Jadi satu diri waktu fadilah itu arti diri waktu fadilah. Iya nih tupang sudah. Iya nih tupang. Jadi waktu maghrib itu waktu fadilah dan waktu ikhtiarnya beda. Beda aja sama iya itu juga. Ketiga waktu jawaz. Jawaz ini boleh serta karohah namun makruh. Jadi waktu maghrib itu pertama waktu fadilah, yang kedua waktu ikhtiar. Ini jadi satu jam waktunya, jadi satu jam waktunya. Bila langsung fadilah, ya tapi lambat dikit, bener lambat yang penting ikhtiar. Nah bila terlambat lagi namanya kena jawaz serta karohah. Boleh melambatkannya boleh tapi makruh. Ini maghrib ini kada kayak sembahyang yang lain kan. Maghrib ini kada kayak sembahyang yang lain. Maghrib ini singkat benar waktunya, singkat benar. Kan dalam kaul qadim lah. Kaul qadim lah. Kaul jadid lah. Dalam kaul jadid lah guru lah. Dalam kaul jadid yang sembahyang maghrib itu waktunya ketika ajan sembahyang bapakayan ajan sembahyang maghrib 3 rakaat, sembahyang sunat 2 rakaat. Habis waktunya. Maghrib nih. Waktu maghrib nih setumat benar. Menurut kaul jadid lah, ajan nyala, tuntung ajan, komat, tuntung komat, sembahyang 3 rakaat nih. Tuntung sembahyang 3 rakaat, langsung pulang sembahyang sunat 2 rakaat kada berwiritan. Itu menurut kaul jadid habis dah waktu maghrib. Makanya jangan tapi dilambat-lambatkan benar maghrib nih. Karena ada kaul jadidnya Imam Syafi'i, ya kan, itu maghrib itu parah benar, setumat benar waktunya, setumat benar. Nah makanya makruh melambatkannya makruh.
Makruhnya apabila waktunya yaitu kemudian daripada waktu fadilah hingga qadar yang meluluskan sembahyang. Pokoknya sembahyang maghrib itu makruh waktunya apabila melambatkan tuntung habis waktu fadilah, habis waktu ikhtiar sampai inggan babaya tuntungnya lagi maghrib isya. Nah itu inggan situ makruh melambatkan. Lambat sedikit aja makruh. Berarti itulah hitungannya kita tadi bilang lagi 6 bulan puasa nang buka di rumah nih lah hitungan makruh harus saya lagi dulu bagi waktunya ini ya kan kita nang buka di rumah nih ini waktu maghrib itu setumat benar. Jadi waktu maghrib itu modelnya lah menurut kaul jadidnya Imam Syafi'i ajar komat sumbahyang 3 rakaat salam sumbahyang ulang 2 rakaat sunat untuk Allah habis dah waktu maghrib menurut kaul jadid. Jadi saking satumatnya ujar ulama makruh melambatkannya itu makruh makanya kan sebelum maghrib ya kan itu Rasulullah itu sidin kadang menggawi sunat dia boleh ya kan kadang gawe sunat dia ya kan makanya menyakawa kekanakan ya kan tapi bila ada pengimamnya lah bila ada imam ini makruh melambatkan. Nah kita baca lagi nah. Dan tersebut di dalam kitab Tuhfah bahwa makruh mentakhirkan sembahyang maghrib, makruh melambatkan sembahyang maghrib daripada waktu fadilah hingga lipat waktu fadilah aja sisanya tuh makruh. Jadi hitungannya tuh deh maghrib itu pokoknya ngeng ajan komat bayang maghrib 3 rakaat limpat padang itu makruh dan gawi. Makruh dan gawi. Nah, di dalam kitab Tuhfah melambatkan waktu maghrib limpat daripada waktu fadilah atas kaul qadim dan jadid. Dua-duanya Imam Syafi'i kaul qadim dan kaul jadid memadahkan makruh. Makruh. Kaul qadim itu apa? Imam Syafi'i waktu di Irak, yalah. Itu namanya kaul qadim. Bila Imam Syafi'i masuk kota Mesir, itu namanya kaul jadid. Jadi Imam Syafi'i itu kan dulu di Irak nih. Itu bahari ya kan? Bahari. Pendapat nang terdahulunya Imam Syafi'i bahari. Imam Syafi'i ya kan. Nah, di situ sidin memadahkan melambatkan begitu makruh. Bahkan setelah sidin pindah ke Mesir, pendapat sidin sama melambatkan waktu maghrib itu makruh juga. Tetap. Jadi mau nyakau maghrib itu jangan berlambat-lambat ya kan. Jangan berlambat-lambat. Nah, tuntung ajan tuh ada sambat lawas kok mati lagi. Ya, ada sambat lawas kok mati lagi. Apalagi belum gurunya sudah ada lah nih, bila imamnya sudah ada. Tuntung ajan imamnya kada komat, kada jadi kawan turunnya kan. Kedua nih kalau kena terbiasa jadi imam. Sebenarnya makruh melambatkan makanya apabila sudah ada gurunya tuh, bila sudah ada atau ada yang sudah bisa jadi imam, komat aja lagi kalau sudah pindah panjang mana bacaannya, usah lagi kamu bacanya. Sallallahu rabbal baraya astaghfirullah minal khotoya. Bila sudah ada imamnya tuh komat lagi, komatnya harus nanti apa lagi belum kan Allahumma sholli wa sallim ala sayyid. Itu bukan tarkam sudah yang ngomong di tengah jadi. Nah jadi nyatakan bila maghrib itu jangan lawas imbah tuntung ajan. Ini bila ada ini tadilah nyatakan bila ada imam. Ini jangan juga pulang ujar guru dia bila tuntung maghribnya ajan kematnya lagi. Kalau bila terbiasa kita ada imam mana yang apa? Bingung pulang kena ini. Jadi makruh adalah makruh.
makruh leh. Makanya bagus benar guru bila maghrib tuh bila apalagi nang ada imam tetap tuh dah tuntung aja kayak di mulu tuntung aja dah umat terus astagfirullahaladzim min kulli dzambin azim la yaghfiru dzunuba illa yang sunat bila nang macam-macam astagfirullah aja macam-macam dibaca ya kan jadi bila ada imam dan catatannya katakan bila ada imam bila kada ada imam jangan wani-wani komat dulu ya kan kalau tunjul-tunjulan kan yang pernah gue kejadian gue kata kawan kita kalau melihat pina ada orang komat aja langsung hendak bulik sumpan mandak-mandak sudah di muka langgar jangan ada mandak kita harus saja kita mandak-mandak dah naik kan tuntung bagaimana jadi imam tuntung salam gue kada bisa juga nih bapak yang belakang ini juga enggak ya masalah yang mirip ya kada bisa bapak gitu nyepik bulikan kita bulikan jujuran nih bro pada bulikan pin hafal lagi ini biar katanya bapak bulikan intinya kita itu salah nang sekolah juga mengapa jadi kada turun-turunnya kan nang sekolah nih jadi makruh tadi lah melambatkan maghrib itu makruh. Jadi ingat bila ada jadi imamnya atau yang dilanggar nih ya kan bila ada aja yang bisa jadi imam jangan menghadang gurunya ya kan komat ya kan makruh ya kan makruh. Maka tiada tasawur atas dua kaul ini bahwasanya bagi maghrib waktu jawas kededa pernah tergambar di dalam kaul kodim dan kaul jadid ada waktu yang jawas dengan tiada makruh tuh ada. Jadi maghrib itu ringkas benar waktunya. Pokoknya bila ngeng sumbahyang, bila lambat padan itu makruh hai sudah. Makruh hai sudah hukumnya makruh hai dah. Makruh hai dah. Nyanya kayaknya lah guru lah. Waktu maghrib tuh kan beda loh guru pendapat beda kan lah. Kalau menurut kaul jadi ya kan kaul jadi bukan kaul qadim menurut kaul jadi artinya pendapat yang terbaru Imam Syafi'i pendapat waktu Imam Syafi'i di Mesir gitu lah kaul jadi waktu maghrib itu bila ngeng ajan komat sembahyang 3 rakaat langsung sembahyang sunat 2 rakaat imbah itu habis dah waktu maghrib itu menurut kaul jadi. Adapun menurut kaul kodim itu pendapat bahari Imam Syafi'i ya, pendapat bahari Imam Syafi'i pendapat kaul kodim Imam Syafi'i itu tuh waktu maghrib itu sampai hilang syafaqul ahmar sampai hilang bayang-bayang merah itu sampai hilang itu hanya habis waktu maghrib ujar Imam Syafi'i pendapat sidin kaul kodim makanya imbah ditarjih oleh bubuhan Imam Nawawi dan imam nang lain-lain bahwa antara kaul jadid lawan kaul kodim ini seharusnya biasanya itu nang terbaru itu nang terpakai biasanya kaul jadid nang muktamad tuh kaul jadid tapi imbah ditarjih oleh bubuhan Imam Nawawi dan Imam Rafi dan lain-lain sekalinya kaul qadim lah pendapatnya yang paling kuat makanya kan ada 17 kaul qadim yang dianggap muktamad ada 17 jadi kada berataan pendapat bahari Imam Syafi'i itu dhaif kada lemah kada ada 17 pendapat yang padahal kaulnya kaul qadim tapi tetap itu yang dianggap muktamad nah itu yang kita pakai hari ini jangannya menurut kaul jadid ya kan tumat benar banyak nang kodoan ya kan isanya ada kawan nang kesa tuntung berbuka tuh makanan dulu hanya membagi pada awal habis waktunya nah, tapi anu benar ya guru anu imbah habis waktu sembahyang maghrib yalah menurut kaul jadid nih nah, itu tetap belum masuk isya bila kada limpat syafaqul ahmar nah kayak itu pulang kaul jadid tuh kada menang kayak ini ya kan ujar waktu maghrib ini satu mata jadi wajar sambungannya langsung isya kada habis akan syafaqul ahmar juga dulu
Jadi terjeda itu bandingannya sama antara tuntung sembahyang subuh lawan sembahyang zuhur. Nah itu tuh. Itu kan ada kalau jadi kan kayak tuh bro. Nah kayak itu tuh kalau jadi tuh ya kan. Jadi kan mau langsung masuk isya ada juga. Ada juga. Tapi ya hari ini sudah alhamdulillah dah. Pokoknya bila berserena masuk waktu bila ada salah picik ya kan. Masuk aja waktu. Masuk kayak itu tuh. Tapi yang jelas adalah maghrib lah jangan dilambat-lambatkan ya kan, jangan dilambat-lambatkan, makruh. Kenapa jadi dianggap makruh ya kan? Ada kan di sini. Intaha itu intaha sekian ya, ada menginitahi. Maka mafhum ibarat tuhbah itu menunjukkan ia atas bahwasanya permulaan waktu jawas di sini kemudian daripada waktu fadilah. Jadi awal waktu jawas itu bila tuntung waktu fadilah langsung jawas. Kadada istilah waktu ikhtiar karena ikhtiar itu ya jawas iya fadilah juga. Nah itu ibarat di dalam tuhbah itu kayak itu ya. Jadi ini tadilah maghrib sungsung, maghrib ya maghrib ya jangan tapi landung, maghrib jangan tapi landung. Setemat benar waktu maghrib itu setemat benar, setemat jangan setemat. Makruh melambatakannya itu nama makruh melambatakannya makruh. Keempat, waktu hormah, waktu haram itu ya nang inggan anu kada sawat tuntung sembahyang maghrib masuk isya sudah. Nah itu waktu haram. Bermaghrib waktu itu tuh haram. Kelima waktu darurat ini yang bila orang musafir ya kan, orang musafir ya kan, ada di digawinya karena di waktu isya jamaah takhir namanya waktu darurat. Keenam adalah waktu darurat itu kada kayak waktu darurat itu inya ini kada sawat tuntung ke maghrib ya lah isya sudah masuk tapi inya malam batakan ini ada udzur pada syar'i waktu darurat namanya ya. Keenam waktu udzur yaitu waktu isya bagi musafir yang mengerjakan jamak takhir. Nah waktu udzur namanya itu bermaghribnya di waktu isya. Waktu udzur namanya itu. Jadi maghribnya di waktu isya ya. Udzur namanya ya kan. Boleh bang ya kan. Malah kalau antara apa namanya qasar dan jamak itu dibandingkan lawan tamam, nah guru lah itu bila limpat tiga marhalah nih, nah itu makruh pada qasar dan jamak. Tiga marhalah itu anggap ya 150-an lah, 150-an lah. Itu bila ada qasar jamak makruh ya kan. Jadi 6 tadilah 6 waktu maghrib itu 6. Pertama waktu fadilah, yang kedua waktu ikhtiar. Waktu ikhtiar dan fadilah itu anggap sama aja karena saking setumatnya bedanya. Ya mungkin tuh kure mungkin ya kan nang sikung tuh tuntung aja la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Berdoa nih langsung Allahu akbar komat ya kan. Ada nang sikung nih pelingau dulu mah hadang imam nih lambat imam nah hanya komat ya kan hanya komat. Nah iya gitu ya kabehnya tipis barang. Apabila nang sawat Allahu akbar nang makruh kam jadinya ya kan. Makruh. Abang pian bang boleh lambat bener aja datang gitu. Ya Allah. Kalau terkadang ujian terkadang ada orang ada nang gue mahadang orang belang itu mau unting video pulang mau unting gurunya datang seolah nah, jadi datang ke rumah ada orang duduk kayak lagi nih mahadang ini ya kan makanya belum mau kada maghrib kada bulik juga bilang si orang belang nih sesuai juga ya kada mahadang aja maghrib hanya juga bulik ulun bulik dulu aja artinya maghrib sudah dan mati jangannya mulai tadi bulik sampah juga ulun berapa dulu ya kan ini pemandian kada jadinya makanya munyaknya sekadar ngejepong lah ulun tuh munyak awak tuntung subuh jangan didatangi. Nah sore itu munyak nang pacangan bapandir tuh kan bisa gini kada sampat ulun waktunya bener ulun ya kan munyak awak sore-sore nang
sore-sore tuh bila hendak bepander tuh kan usah gitu kena aja tengah malam sarakali ya kan? Atau itu juga ada waktunya itu juga ya kan? Selain itu ada lagi juga jadi makruh tadi lah berarti kita nyetak tegawi makruh nih lah makruh kita maghribnya nih makruh. Nah makanya bila tapi ulun aman bang malam Jumat, malam Sabtu, malam Minggu, malam Senin kada tagawi makruh gue. Malam Jumat, malam Sabtu, malam Senin kada tagawi makruh. Ya kah? Nya belajar ya. Tuntung aja komatnya langsung komat aja. Itu dalilnya lailah. Dalil jadi kita kenapa juga gurunya dinya kada mahadam orang maghrib tuh ya kan. Tuntung aja langsung aja komat. Makruh tuh. Ya kan kada turun bang malam Kamis jangannya turun tahu tuh dalilnya ya kan makruh ya kan makruh. Nah bermula awal waktu Isya awal waktu Isya itu hilang syafaq yang merah. Awal waktu Isya tuh masuk waktu Isya ketika benderang nang habang tuh hilang masuk waktu Isya ya kan. Kita bisa kita perhatikan ya kan. Di situ anda maksudnya guru kan tapi bisa juga diperhatikan lah bisa diperhatikan lah. Nah bila hilang syafaqul ahmar atau bayang-bayang habang di sana ya kan, nah masuk waktu Isya masuk sudah waktu Isya dan sunat mentakhirkan dia hingga hilang syafaq yang kuning dan yang putih. Tapi pulang sunat melambatkan Isya, sampai nang bayang-bayang yang itu nang putih dan kuningnya tuh hilang, sunat melambatkan. Jadi modalnya lah habang kan habang anu apa kuning hanya putih nih modalnya lah. Jadi nang hilang tuh kena habang dulu nang hilang. Ya kan? Bila hilang nang habang Isya tuh masuk sudah. Ya kan? Tapi sunat melambatkan sampai kuning lawan putih itu hilang juga. Kada bisa pengen tak perhatian lah. Karena bulan bisa lah bulan bisa jualan. Lagi bisa lele. Kada bisa jual kan makan naik. Ada mah biasanya orang bahari bisa bang bisa besok. Kada kalau bisa besok kada bisa jual sih. Kada kita rasa kan. Kita pakai jam pengelai. Di situ tuh ya kan. Jadi bila hilang habang masuk sudah. Tapi sunat kena dulu sampai nang kuning lawan putihnya hilang. Kenapa jadi sunat mengenak-enakan? Supaya keluar daripada khilaf orang yang mewajibkan dia, supaya keluar dari khilaf orang yang mewajibkannya. Karena ada orang yang memadahkan, oh kada Isya itu sampai keluar itu dulu hanya masuk waktu Isya. Jadi kalau al-khuruju minal khilaf mustahab, jadi mustahab. Al-khuruju minal khilaf mustahabun, kaidah fikihnya ya kan. Dan kekal waktunya berlanjut waktu Isya hingga terbit fajar sodik. Berlanjut waktu Isya itu sampai terbit fajar sodik. Fajar sodik itu waktu subuh sampai ngeng subuh. Nah, situ waktu sembahyang Isya lawas ya kan lawas. Beda lah sama antara subuh lawan zuhur. Itu stop dulu ya kan, stop dulu. Adapun Isya lawan subuh bertetarusan waktunya sampai terbit fajar sodik lah. Fajar sodiknya fajar itu dua lah ya kan? Dua ada fajar sodik, ada fajar kadhib. Ada fajar sodik itu bujuran, ada kadhib itu pengaramput. Jangan tahu fajar kan apa fajar ya kan? Tapi kalau di Jakarta tuh 3 set boy, fajar set boy sih tapi fajar set boy itu ada kata-katanya gue pikirkan ibujur juga jalan Islam ya kan? Ingin selamat lanjutkan ajaran Muhammad jujur pantap juga fajar set boy. Islam I-nya ingin, S-nya selamat, L-nya lanjutkan, A-nya ajaran, M-nya Muhammad. Jadi hendak selamat lanjutkan ajaran Muhammad. I-nya yang dipandarinya itu orang non muslim.
harap tuh set boy ini ya kan pajarnya. Ya, jadi pajar tuh dua, ada pajar sodik, ada pajar kadib ya kan. Nyata dulu pajar sodik, pajar kadib dulu lah, pajar kadib dulu, imba pajar kadib hanya pajar sodik ya kan. Jadi limpat tengah malam tuh modelnya ada kena tarang. Jadi limpat tengah malam tuh kena ada pina tarang di situ ya kan. Tarang situ kena, tapi imbah tarang tuh kena bakadap. Nah hanya kena tarang bahasa. Nah, tarang pertama tuh kajib, tarang kedua tuh waktu subuh. Jadi jar guru yang kan bila ada bisi anak pino mencoronong putih nah nama aja lo pajar sodik lah dulu ya ada salah aja karena bila 3 bulan itu pina berhiram nah pajar lagi pajar sodik pajar itu mustahil. Nah, karena hadis Jibril yang telah terdahulu, karena ada hadis ya, hadis semalam hadis Jibril semalam sudah, dan lagi hadis Muslim, ada hadis riwayat Imam Muslim, laisa fin naumi tafritun wa innamat tafritu ala man lam yusallis sholata hatta yaji'a waktu sholatil ukhra. Laisa fin naumi tafritun wa innamat tafritu ala man lam yusallis sholata hatta yaji'a waktu sholatil ukhra. Artinya tiada pada tidur itu taksir. Guring tuh kada jadi permasalahan. Guring tuh jadi kada jadi permasalahan. Tak guring tuh kada jadi permasalahan, Guring tuh kada bermasalah. Wa innamat tafrid, hanya saja guring itu bermasalah, hanya saja taksir itu, hanya saja guring itu bermasalah atas orang yang tiada sembahyangkan, ia akan sembahyang hingga datang waktu sembahyang yang lain. Nang bermasalah guring itu bila sudah masuk waktu guringnya kada sembahyang lagi nih sampai pulang waktu berikutnya. Nang itu nang bermasalah. Ya kan? Kalau guring kada jadi permasalahan guring tuh. Nang jadi bermasalah tuh kada sembahyang yang itu nang bermasalah. Kada sembahyang yang itu nang bermasalah. Kada sembahyang yang itu nang bermasalah. Bulan puasa guring misalkan guringnya tuh kada masalah, nang kada bujuhur kada bahasan ini nang masalah. Kada bujuhur kada bahasan ini nang masalah. Adalah zahir hadis Muslim itu, zahir hadis Muslim ini lain menghendaki ia akan lanjut waktu sekalian sembahyang hingga masuk waktu sembahyang yang lain daripada yang 5 waktu. Karena zahir hadis Muslim ini memadahkan bahwasanya waktu sembahyang itu menurut hadis Muslim inilah, ini hadis ini menunjukkan artinya waktu sembahyang itu bersambung. Bila habis waktu zuhur sambungannya waktu asar, habis waktu asar sambungannya waktu maghrib, habis waktu maghrib sambungannya waktu isya. Nah, itu nih zahir hadis Imam Muslim ini kayak itu ya kan. Melainkan sembahyang subuh, kecuali sembahyang subuh ya kah, ini dengan ijma maka tiada lanjut waktunya. Maka waktu sembahyang subuh itu kada pada tarusan, kada sampai ke zuhur, kada sampai ke zuhur, kada bila terbit matahari semalam habis waktu subuh, kada berlanjut sampai ke zuhur kada. Tapi tetap wajib bagi orang yang belum bersubuh, tetap wajib sembahyang subuh. Adapun masalah adaan dan qadaan kada jadi masalah nih, katakan adaan dan qadaan itu kada jadi masalah. Ya kan? Kayak guru aja dulu ini sembahyang ini adaan kah qadaan lah. Kesalahan itu ada bapak. Kada bapak. Karena adaan itu artinya adaan itu tunai kada? Tunai. Kalau qada itu kan qada hajat menunaikan hajat, berarti qadaan itu maknanya tunai juga. Jadi yang lagu qada hajat menunaikan hajat, adaan itu tunai, qada itu tunai. Tapi bahasa kita Banjar benar aja pemakaiannya, apabila di dalam waktunya adaan kita menyambat, bila di luar waktunya qadaan menyambat, bila parah itu kadaan. Nah jadi 3 tuh lah ya kan. Tapi misalkan masalah adaan lawan qadaan tak salah kada apa?
Kada apa. Ini misal pian lah sembahyang ini kan waktu isya nih. Misal pian ini kada bisa. Jadi jar pian usolli fardhu isya'i arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati qada'an lillahi ta'ala Allahu akbar. Kada apa. Kada jadi masalah. Ada non qada'an tuh kada jadi masalah. Yang nang bermasalah tuh keadaan itu nang bermasalah. Ada apa? Asal jangan murut-urut aja lah, kan gitu. Sama kalau di dalam anak kan asal jangan murut-urut aja. Apabila murut-urut kan kada sudah tahu aja sudah maghrib nih, seorang jadi imam. Sholli fardal maghribi kada tarokaatin mustaqbil qiblati qodoan lillahi ta'ala. Ini boleh aja nang aja qodoan lillahi ta'ala. Allah itu murut-urut namanya kada saham nih. Ya, tapi kalau kita salah sambat aja antara ada non kodon ada apa boleh aja. Jangan debat gitu, jangan bahasa kodon non ada debat ada materi. Maka tiada lanjut waktunya hingga masuk waktu sembahyang yang lain, hanya putus waktunya dengan terbit matahari. Nah maka tiada lanjut waktunya hingga masuk waktu sembahyang yang lain, hanya putus waktunya dengan terbit matahari. Jadi habis waktunya itu kada sampai masuk waktu zuhur kada. Bila terbit matahari habis waktu subuh. Tapi tetap wajib menggawi subuh bagi nambalum, tetap wajib. Maka nyatalah daripada yang demikian itu bahwasanya tiada ada fasil, tiada ada pemisah antara waktu zuhur dan asar, dan antara waktu asar dan maghrib, dan antara waktu maghrib dan isya, dan antara waktu isya dan subuh. Berarti kan ada pemisah. Pokoknya bila habis zuhur sambungannya langsung asar, habis asar sambungannya langsung maghrib, habis maghrib sambungannya lawan isya, habis isya sambungannya langsung subuh. Melainkan antara waktu subuh dan waktu zuhur, kecuali subuh lawan zuhur itu tahalat. Bermula waktu ikhtiar pada isya. Waktu ikhtiar pada isya lain waktu nang bagus benar kada bang. Waktu ikhtiar ini tak bawa sedikit lain. Daripada awalnya hingga sepertiga malam. Jadi nang digawi orang sembahyang isya itu mulai awal waktu sampai perkiraan sepertiga malam. Sepertiga malam itu sampai jam berapa ya? Sepertiga malam sampai jam berapa tuh? Sepertiga malam bagi 3 sampai jam berapa tuh? Jam berapa? Jam malam mulai anggap mulai mana? Waktu isya mulai mana? Mulai jam 8 lah. Jam 8 sampai jam 5. Nah bagi 3 itu 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bagi 3 berapa tak? Jam 12-an lah. Nah jadi waktu ikhtiar, waktu isya itu munyakawa jangan sampai limpat menggawinya mulai awal waktu sampai sepertiga malam. Sepertiga malam jam 2-an lah. Sepertiga malam lah. Karena hadis Jibril yang telah terdahulu ya kan. Bermula kata Jibril dalam hadis itu dengan nisbah kepada waktu isya, bermula waktu yaitu barang yang antara dua ini ditanggungkan ia atas waktu ikhtiar. Jadi Jibril itu datangnya tuh waktu isya itu jar Sayyidina Jibril mulai gini sampai inilah. Nah itu nang ini keduanya tuh waktu ikhtiar. Nang kada parak subuh tuh adalah waktu ikhtiar. Dan adalah bagi isya itu 7 waktu. Nah isya ini waktunya 7. Pertama waktu fadilah ya, yaitu awalnya ya. Yang kedua waktu ikhtiar yaitu yang tersebut itu sampai kira-kira jam 2-an lah ya. Sampai situ tuh. Ketiga waktu jawas dengan tiada karahah kan boleh Kang, dan tetap kada makruh juga ya kah, yaitu hingga fajar kadib. Nah sampai fajar kadib kada makruh Kang gitu, itu melambatkan kada makruh. Tapi pulang apabila kita nih kan malam atau saruan, biasanya guru lah saruan kan timpat isya nih kada be isya lagi. Nah jadi kita kena aja gini guring aja dulu tengah malam aja kena.
malam aja kena. Nah ini dilihat guru, apabila dasar ta'adat lawan inya ini dasar bangun sebelum subuh kada bapak. Tapi apabila dasar ta'adat jua subuhnya malayur, kada boleh dulu guring. Tahu aja nih, kena jekin jar, kena kena aja biisanya kena. Sedangkan seorang ini nyata sudah kada bangun, itu kada boleh guring, itu kada boleh. Sudah nyata kada terbangun kada boleh guring dulu. Kada boleh. Nah lainnya kayaknya ta'adat. Ya kak bangun aja, apalagi belum bisa nih kada nyenyak guringnya. Bangun aja, nah kada bapak guring dulu. Kada makruh kada menang-menangnya. Tapi bila nyata sudah nyata dasar kada terbangun, nyata sampai ke subuh tuh nyata, itu kena sembahyang isya tuh kada boleh. Nyata sudah nyata. Apalagi sudah kita juga ya kan sudah ta'adat dah. Aku ini kada kawan bangun. Nyata kada kawan dah. Itu jangan guring dulu. Nyata kada bisa kena. Nyata kada bisa kena. Nyata kan menang saruan-saruan ya kan. Nyaman tuh bisa juga bangun dulu nang nyaman ya kan. Tapi kan kata bapak tadi melambatkan. Tapi apabila nang dasar nyata kada tegawi ujung-ujungnya kada boleh ya kan. Kada boleh. Keempat waktu boleh serta makruh. Keempat waktu jawaz serta makruh, yaitu daripada fajar kadzib hingga qadar yang meluluskan sembahyang. Mulai fajar kadzib sampai asal sampai sembahyang aja, dan itu makruh mulai situ. Nang kalima waktu hurmah. Waktu hurmah itu waktu haram. Ya kah? Waktu haram itu ya nang kada sawa tuntung ba subuh, kada sawa tuntung ba isya nih. Kada sawa tuntung ba isya. Subuh sudah masuk haram itu ya. Haram. Apalagi nang nyata kada sawat bisa subuh sudah haram. Guringnya gini lompat gurihnya gini lompat. Kita makanya prediksi kita aja prediksi seorang nih. Kita nih prediksi kita aja. Aku nih nyata kan ada bangun malam nih. Apabila dasar kada terbiasa juga bangun, bisa gini dulu hanya gurih. Apabila nang dasar terbiasa, kada apa-apa, karena waktunya panjang pak. Tapi apabila nang dasar kada terbangun, kada boleh kan, kada boleh. Pasti bang sudah ada bisanya, pasti sudah ada bisanya. Nah itu telah. Keenam waktu darurat. Nah apabila ada penting napakah kebakaran kah, mulai tuntung maghrib kebakaran, kada tegawi lagi isa nih haul benar berkutik macam-macam ya kan. Sampai limpat fajar kadzib ya hanyar kawaranai. Nah sembahyang isya sakalinya kada suatu untuk masuk waktu subuh. Nah itu waktunya darurat kada apa-apa. Ketujuh waktu udzur, yaitu waktu maghrib bagi musafir yang mengerjakan jamak takdim ya kan. Nah itu boleh isyanya dibawa ke maghrib ya. Kayaknya itu panggil namanya ilmu ini padahal mudah, mengatakan ilmu ini mudah, kada mengalihkan, kada memudahkan. Bila seorang ini musafir tulak jauh ya kan, karena bagus kada singgah pulang ke isya, langsung aja tentang maghrib langsung sembahyang isya. Inyalah di antara nang maulah makruh jamak dan qasar. Nang maulah makruh jamak dan qasar adalah apabila di hati ini timbul rasa koler menggawi jamak dan qasar, itu makruh kada menjamak dan qasar. Ini kan terkadang ada kena lah, apalagi nang orang-orang tua ya kada bisa seorang artinya sembahyang zuhur di kesering keseduan itu ya kan. Baiknya tak empat, nyata lebih banyak ya. Nah itu makruh kada mengqasar. Makruh kada mengqasar ya. Bila musafir adalah musafir ya kan. Makruh kada mengqasar itu ya. Ada modelnya hendak dinyaman itu Tuhan tuh kada pindah modelnya. Nah, makanya makruh. Tulak napakah, bapakah atau haulan kan apakah? Lagi haulan tuh nyaman badan jangannya haulan, lagi haulan sekumpul tuh nang jauh-jauh tuh ya kan. Pas benar tuhnya nang haulan sekumpul nih. Nang jauh-jauh tuh kan datang sungsung sudah nih. Kabuluman juhur datang sudah. Nah, sembahyang juhur, tuntung sembahyang juhur langsung jamak lawan asar. Jadi asar tuh aman, kada umpat bakajel orang nang tamang. Ini umpat juga bakajel orang nang tamang ya kan. Pas saya yang direbutakan wisinya sebuting yo. Nang antrinya 100 awat kami ya kan. Padahal katanya nang bubuhannya itu kan sudah bahasa berdahulu kan tenanginya ya kan ada apa-apa ini.
Dan jikalau tiada diperoleh waktu isya pada suatu negeri, nah misalkan pang di kampung itu kedede isyanya kedede bisa isaan itu kedede sapakul ahmarnya ini sampai subuh, ya kan? Pokoknya bila tinggalan matahari, kersampat tawas timbul pulang, habang aja masih ya kan? Nah misal atau kayak apa kan? Kampungnya itu kededa, waktu isya itu kededa. Nah seperti bahwa terbit fajar serta masuk matahari, timbul fajar, langsung bersambung, diimbai lawan tinggalnya matahari. Niscaya wajiblah atas negeri itu mengqadha dia. Berarti di kampung itu mengqadha terus isanya, ditinggal kada boleh. Bisa di kampung nih lah antara terbit matahari lawan terbit fajar itu satu mat benar. Misalkan anggap malamnya tuh adalah negeri yang malamnya satu mat kan adalah timbul. Adalah apa contohnya kau? Daerah Antartika. Nah, namanya timbulnya masalah poin itu apa? Antartika dia berapa jam malamnya? Biasanya 18 jam kan 16 jam. Oh, masih lawas 18 jam. Ini satu mat pada itu nih. Antartika tuh 18 banyak pada kita Pak. Banyak pada kita le. Karena 16 jam ya. Kita dulu mesti le. Nang satu mat panganda yang satu mat. Malamnya lah. Iya satu mat malamnya. Maksudnya di daerah Eropa mulai. Dari Eropa pulang jam. Siangnya rasanya 16 jam malamnya. Berarti 16 jam itu siangnya belum. malamnya tas umat sedikit le. Ya kan? Satu mat benar nih misal lah malam yang itu misal sejaman aja tinggalan matahari, ya kan? Kada sambat lawas, fajar timbul pulang. Kada buka-buka fajar di situ aja kan tinggal mata fajar pulang, siang pulang, hari ya kan? Bertinggalan timbul pulang di mana kan jangan. Nah, tadi kan bulatnya lah. Bulat di putar kayak itu kan bumi ini itulah di mananya kayaknya nih bagian kampungan ini lah jadi imbang timbulnya tinggalan pulang makanya ya kan? Nah, ada sawat nih kededa waktu isya tuh kededa kan apabila tinggalan matahari masuk maghrib disambung lawan terbit fajar subuh pulang isyanya kan kededa nih. Nah kada boleh dipatwakan paraya kita bisa tidak kededa waktunya kada boleh. Itu wajib mengkodo sekampungannya kan. Jadi isanya mengkodo gitu saja lah. Kada ada patwa parah itu kada ada ya kan. Patwa parah itu adalah patwa parah. Kada. Bermula awal waktu subuh itu yang mana hingga situ dulu wallahu a'lam. Bisawab. Kita baca sebiji lagi lah. Maghrib tadi lah katakanlah maghrib lah. Maghrib tuntung ajan jangan lawas langsung komat. Jangan lawas. Langsung kompat aja karena makruh ya kan? Tapi katakan pulang lah bila ada imamnya ya kan, bila kada ada imam jangan wani-wani dulu komat. Kalau tidak terbiasa ya kan. Kasihan kawan separuh jalan dah turun mendengar komat mulik jadi ya kan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah